Sofa aappalaartoq KNR-ip Air Greenlandillu suleqatigiinnerisigut piviusunngortinneqarpoq. Rock your body, mic check, one, two, 'cause it ain't a party till my crew run through. Shake somebody, show me what you can do, like, oh, oh, oh. Rock your body, mic check, one, two, DJ, spin the needle back into the groove. Pump it louder so the crowd want move, like, oh, check, oh. Don't want we want woo, woo, woo. Sofa aappalaartumut tikilluaritsi. Unammisitsinitsinni nassiussinikorpassuarnut qujavugut. Unnummullu isiginnaagassianik naatsunik unammisitsinitsinnut angunnikut takutissavagut. Isiginnaagassiaaqqani ajugaatikkusutat uunga allallutit toqqarsinnaavat e-mailitsinnut aappalaartoq@knr.gl. Imaluunniit aamma nittartagarput aqqutigalugu toqqaasinnaavutit. Nittartagarput tassaavoq knr.gl/aappalaartoq. Isiginnaagassiaq siulleq takuinnariartigu, taanna ateqarpoq Inuit marluk. Taanna Sisamuninngaanniit nassiussaavoq Kaalinnguaq Siegstadiminngaanniit. Taanna toqqarusukkukku, tassa ajugaatikkusukkukku, isiginnaagassiaq naatsoq et toqqassavat. Isiginnaareerparput ajugaatikkusukkukku taassavat isiginnaagassiaq naatsoq siulleq. Massakkullu isiginnaagassiaq naatsup aappaanut nuulaariarta. Tassa taanna Maniitsuminngaanneerpoq, Kilaaseeqqap Atuarfiani tuluttoortartut 6.-7. klassit nassiussarivaat. Eqqaamallugu taanna ajugaatikkusukkukku to toqqassavat. Welcome to Hollywood Music Next Hour Prince 2007. Here comes Juniper Mountainson and Martin Eminem Rushing. Sang 50 kroner. For the best of Inuit music, we have three nominees groups. And the nominees are the Urban Band, the Gamit Band, and the Inuit Band. And the winner of the Hollywood Music Mass Award Prize 2007 are the winner The winner are Gamit Band. Congratulations for the Hollywood Mass Award Prize 2007. Thanks. I would like to thank my mom and dad, also our producer. And I would like to thank my song teacher and our friends. I would like to thank my family and our from listening for our music. We love you and all, and thank you very much. 6.-7. klassit Kilaaseeqqap Atuarfiani tuluttoortartut, qujanaq. Taannalu isiginnaagassiaq taarusukkukku tassa toqqassavat isiginnaagassiaq naatsoq to. Massakkullu isiginnaagassiat pingajuannut nuulaariarta. Taanna Bo Christian Christianseniminngaanniit Uummannamik nassiunneqarsimavoq. Qulequtalersimavaalu Tough Day. Taanna ajugaatikkusukkukku tre toqqassavat. I've got the measles, she's got the mumps. I'm sick of waiting by the door in case she comes home. Isiginnaareerparput ajugaatikkusukkukku taassavat isiginnaagassiat naatsut pingajuat. Massakkut isiginnaagassiaaqqat naatsut sisamaat takulerparput. Lars Mølgaard sananeqarnikuuvoq Aasianninngaanneersumik, Kyokokimik ateqarpoq. Aatsaaginnaq isiginnaareerparput Gøge og Gokke, toqqarusukkukku isiginnaagassiat naatsut sisamaat toqqassavat. Massakkullu isiginnaagassiat nassiunneqarsimasut ersinartut tikissavagut. Isiginnaagassiat tallimaat ateqartoq Timiusiorfimmi misigisaq. Taanna Karl Nielseniminngaanniit Nuummeersumik nassiunneqarsimavoq, taannalu takulaariartigu. Eqqaamallugu meeqqanut naleqqutinngilaq. Taanna toqqarusukkukku isiginnaagassiat tallimaat toqqarsinnaavat. Godmorgen. Hallo. Godmorgen. Hallo. Dronningen, kan du lide? Suit. Eqqissilaarit. Uninngilara tassani. Eqqissilaarit. Uninngilara tassani. Uninngilarit. Sunaana. Eqqissilaarit. Eqqissilaarit sunaana. Soraartoruna. Kama susoraartoruna. Takussavat. Taqqama. Kama susoraartoruna. Takusaqarpit? Naamik. Takujuk. Naamik. Angu. Isiginnaareerparput ajugaatikkusukkukku taassavat isiginnaagassiat naatsut tallimaat. Massakkullu arfernanut. Tassa Taliilannguaq Petersenip Nuumminngaanniit nassiussaa taannalu ateqarpoq WC-miit kælderimut. Taanna toqqarusukkukku toqqassavat isiginnaagassiat arfernat. itertittoorpit? Naamik, iteqqammiinnartumik kasuttorput. Aatsaannguarani sinnattorsuarami. Isernia. VC-miit Kiilarimut toqqarusukkukku isiginnaagassiaaqqat naatsut arfernat toqqassavat. Isiginnaagassiani naatsuni kingulleq tassa arfineq-aappaat Nuumminngaanneerpoq, Inunnguaq Petersenimit Mala N. Johnsenimillu nassiunneqarsimavoq, taannalu qulerutaqarpoq Bussit unittarfiat. Eqqaasitsissutigissavara ersinarmat meeqqanullu naleqqutinngimmat. Hallo? Ha? Allissaanga? Illoqarfiliartuuvoq. Illoqarfiliarpunga. Hej. Ila. Ila sumippa. Issaan. Ila sumippunga. Ja. Qimaaginnalerpunga. Isiginnaarigarput ajugaatikkusukkukku isiginnaagassiat naatsut arfineq-aappaat toqqassavat. Massakkut isiginnaagassiat naatsut tigulaarfigilaariartigit. Thank 50 kroner. For the best of Inuit music, we have Green Norman. Hallo? Ha? Tassalu ullumikkut unammisitsinitsinni angunnikut tamaasa takoreerpagut. Taakkunani arlaat ajugaatikkusukkukku e-mailerput aqqutigalugu taasisinnaavutit. E-mailerpullu tassaavoq aappalaartoq aajusaq knr.gl. Imaluunniit nittartagarput aqqutigalugu taasisinnaavutit ugguuna knr.gl titarneq uingasoq aappalaartoq. Nassiussinikunut tamanut qujavugut. Kingusinnerpaamik taasisinnaavutit decembarip 15-ianni. Aammattaaq 31. december Adios 2006 aallakaatinneqassaaq, tassungalu atatillugu ajugaasoq nalunaarutigiumaarparput. Ulloq decembarip 16-ianni Adios immiunneqassaaq. Taamanikkussamullu pulaartussarsiorpugut. 17.25-nit akornanni ukioqassaatit. Pulaartoorusukkuillu e-mailerput aqqutigalugu nalunaarsinnaavutit. Peqataasinnaasut 25-upput. Unnummut qujanaq. Unammisitsinitsinni nassiussinikorpassuarnut. Unnummullu isiginnaagassianik naatsunik unammisitsinitsinni angunnikut. Akka. Massakkut isiginnaagassiaq naatsoq siulleq takuinnaartigu. Taanna ateqarpoq Inuit marluk. Taannalu Sisimiuninngaanneersuuvoq, tassaasoq Kaalinnguaq Siegstad, tassami, tassa, taanna, tassa. Inuit marluk. Sofa aappalaartoq KNR-ip Air Greenlandillu suleqatigiinnerisigut piviusunngortinneqarpoq.